क्रिसमस एक खुशियों के त्यौहार है, जहाँ पे परिवार एक दूसरे की मदद करके घर पे मनाते हैं, लोगों के लिए ब्लेसिंग और प्रे भी करते हैं। आज के दिन में लोगों के लिए सोचने वाले लोग भी बहुत कम होते हैं, दिल खोल के दान करने वाले भी बहुत कम होते हैं। क्रिसमस के दिन लोगों के बारे में सोच के, लॉर्ड जीसस के बातों को दिल में रख के आज दिखा दिया, भले इंसान भी अभी भी मौजूद है। खोवाई के आथाई बाड़ी की सोमेंद्र देवबर्मा नाम के एक खुशमिजाज भले इंसान का, जिन्होंने खुद के पैसों से गरीबों को खाना खिलाया और खाना बांटा। उनके इस व्यवहार से लोगों के दिल में उनके लिए सम्मान जाग उठा और आसपास के गांव वाले प्रसन्न हुए उनके कामों को देख के। Norok tini obo batha. Puilano chini Kokborok media rokno ang belai belai hambai rina muchungo, tamo hwnkhe borok hachal sampha tei kuna kunini no twi chini mokol ganao nukma bagwi, aboni bagwi chwng chini parani torof tei ani torof tei belai khe hambai ma rio. Tamo hwnkhe chwng tini Christmas Jisu achaimani salo jotono khatang khaja khai palalai tongo. Hwnkha khai jotono naithotok nukhotok khe kanlai chumlai berelai tongo. Aboni bagwino tini je koborrokno kicha micha mai rok, mai bai mui bai khai chwng tini bagna hinwi phaio, babo bagkha. Khorok bwswkno norok tini obo hai bagjakha? Tabuk swk jora tei chwng 10 jona moton mankha, teibo mankhai teibo rina hinwi chwng chaitolaino tongo. O rithani keboni chubachu da tong? Keni chubachu kwrwi, chini poribar kaisano chwng uansuk laiwi o rina hinwi chubai laina hinwi phailai. O tongthokni salo tei Jisu achaimani salo. Tini ni hai dino nwng bobo hai kok rok kwcharna muchung tong kosong je lukurok nai tongnai o mangpili no? Tini ni hai dino joto chini Tripura basini borok rokno jani jani amchaio joto jagano je nukya kana khora guja rokno mwtwi hai khe joto chubai ma khai belai hamkuknai, aboni bagwi ang borokno koimung koio. Norok mo khorok bwswkno bakna hinwi norok tini uansugwi phaimani oborok? Chwng to tini in total jotoni kom phano 30 jona moton no baknani hinwi phaimani, takswk jora 9-10 jona moton mankha, erpore teibo mankhai teibo riwi thanai hinwi no uansuklai tongo. Dara ni sinimung rok khai? Ani sinimung khai, ang khai, ani para khe Athaibari tei ang Ampura Mothani member. Mane, abo bobo hai mothani abo? Abo hwnkhe chini Baptist Church ni mothani member. Dara no hambai.